Sinerissap qanittuani qaleralinnik Pinngortitaleriffiup innersuussutigisartagai sinnerujussuarlugit ukiorpassuarni pisassiisoqartaraluartoq. Piujuaannartitsinermik aallaavilimmik aalisarneqartutut, tassa MSC-mik meqilerneqarnissaat aalisarnermut naalakkersuisup anguniarpaa. Taassuma siunertareerpiarpaa ullumikkut nunatta qaleralinniarneq tunngavigalugu aammalu aalisariaatit allat, aalisagaraatigillu allat tunisassiarineranut tunngatillugu nunarsuarmi piumasaqaatinnik naapertuutunngorsaasasugut. Pingasunngornermi Qanorooq. Atuakkiortoq kalaallini siullersaalluni Nunat Avannarliit siunnersuisoqatigiivisa nersornaasiutitaannik ippassaq nersornaaserneqartoq ullumi oqaloqatiginikuuarput. Aallakaatitsinerpullu naalerpat taanna takusaqarfigissallutigu. Isiginnaarluarisi. Sinerissamut qanittumi qaleralittassat illersorneqarsinnaasumik pisarineqarsinnaasutut Pinngortitaleriffimmiit siunnersuutigineqartartunit ukiorpassuarni amerlanerujuarput. Taamaakkaluartoq sinerissap qanittuani qaleralinniarneq piujuaannartitsinermik aallaavilimmik aalisarneqartutut, tassa MSC-mik meqeqalissaaq, aalisarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede taama oqarpoq. Taassuma piujuaannartitsinermik meqiliineq aalisarnermut inatsisissap suliarineranut ilaatinniarpaa. Naalakkersuisut nunatsinni siunissami qanoq aalisartoqassanersoq piffissami sivitsortumi tiguussaasumik oqaaseqarfigerusunneq ajorpaat. Tassani aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaa utaqqeqqaarniarlugu oqartarput. Isumaliutissiissut tamanit maanna takuneqarsinnaalereerpoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede angorusutaminik maanna saqqummiussivoq. Tassa sinerissap qanittuani qaleralinniarneq MSC-mik meqqeqalissaaq. Niuernermi piumasaqaat nunarsuarmioqatigiit maannakkut annertuneriartortumik atigaat, tassalu piujuartitsinermik uppernarsaasinnaassuseqarnissaq. Taanna naalakkersuisuni tamakkiisumik suliaralugu aammalu aalisarnermut inatsisissap suliarineranut ilaatillugu naammasserusutatsinni ilaavoq. Aalisarnermut naalakkersuisup kinguaariit tulliisa aalisarnermik aningaasarsiuinnarsinnaanerat angorusuppaa. Ullumikkutullu tassa paggalluni qaleralinniarneq attanneqarsinnaanngitsoq oqarpoq. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup sinerissap qanittuani ullumikkutut qaleralinniartoqaannassappat ukiut tallimat qaangiuppata qaleralinniarneq imminut akilersinnaajunnaartussatut inerniliuppaa. Taamaammat naalakkersuisuni tassa tunngavigisarput tassaavoq: Qanoq ililluta pitsaanerpaarpaamik aalisartoq tunitsivik aammalu nunarsuup sinnerani niuerneq attattuaannarsinnaavarput, taamaalilluta inuiaqatigiittut pitsaanerpaamik aningaasarsiornerput aamma kinguaassatsinnut patajaatsumik nangitassanngortissinnaaniassagatsigit. Piujuaannartitsinermik aallaavilimmik meqqiliinissaq ukiuni kingullerni oqallisaangaatsiartarpoq. Naalakkersuinikkullu sulialinnit aalisartunillumi isumaqatiginngissutaasarluni. Naalakkersuisut MSC-mik meqqiliinissaq aalisarneq pillugu Inatsisartut inatsisissaannik aappaagu ukiakkut ataatsimiinnermi saqqummiussilerunik ilaatinniarpaat. Taassuma siunertareerpiarpaa ullumikkut nunatta qaleralinniarneq tunngavigalugu aammalu aalisariaatit allat, aalisagaqatigiillu allat tunisassiarineranut tunngatillugu nunarsuarmi piumasaqaatinik naapertuutunngorsaassasugut. Nunatta kitaata avataani qalerallit pisarineqartartut piujuaannartitsinermik aalisarneqartutut, tassa MSC-mik meqqeqarput. Uranimik inertequteqarneq 2013-imi nunatsinni atorunnaarsinneqartoq uteqqittussanngorpasilerpoq. Aatsitassanummi naalakkersuisup Naja Nathanielsenip uranimik inerteqquteqarnissamut siunnersuutaa ippassaq Inatsisartuni oqallisigineqarpoq. Siunnersuummullu tapersiisut akerliusunit amerlanerorpasipput. Nipituuliutigisaqattaassuarput paasitinniarlugu uagut isumaqataanngitsugut. Siunnersuut Inatsisartuni aappassaaneerlugu ippassaq oqallisigineqarmat naalakkersuisooqatigiit illuatungiliuttullu akornanni sakkortuumik oqallitsitsivoq. Illuatungaani Inuit Ataqatigiit Nalerarlu siunnersuummut akuersiniarput. Atassutip siunnersuut taaseqataaffiginianngikkaa. Atassutikkummi qineqqusaarnerminni innuttaasut taasitinneqarnissaat oqaatigisareerpaat. Illuatungaani illuatungiliuttut partii Siumut Demokraatillu qularisaqarnerupput. Taakku siunnersuut itigartitsissutigerusuppaat siunnersuutillu aningaasaleerusuttunut nunatsinnit qimaatinnissaa ernumassutigalugu. Qimaatitsinissaa ernumassutigalugu. Aatsitassarsiornermi piiagassat qanoq uranitaqartitsisinnaanissaat killeqarnissaat Naalakkersuisut inatsisissatut siunnersuutigaat, soorlu uraneqanngitsumik piiaasoqartoqartillugu, piiaarusuttoqartillugu piiaarneqarusuttut agguaqatigiissillugu tonsimut 100 grammimik, tassa 100 ppm-imik oqinnerusumik uranitaqarpata misissueqqaarnerit ujaasinerit piiaanerillu inerteqqutaanavianngillat. Nuuk takusinnaasassitut ullumi persorisuinnaavoq. Nunatta mikimmut sineriaata nalaani anorlerpoq sakkortuumik anoraasuasarluni pingaartumik Nuup nalaani. DMI-mi silasiortut paasissutissaataat naapertorlugit sekundimut 22 meterisut sukkatigisumik anorlerpoq. Anoraasuasarnerani sekundimut 30 meterit angusarlugit. Anorersuarneralu imaatigut, nunaqaatigut silaannakkullu angalasunut eqquivoq. Nuummiimmi Nuummullu timmisartuussinerit tamarmik ullumi taamaatiinnarneqartut Air Greenlandip nalunaarutigaa. Aamma Kangerlussuarmut Kangerlussuarmiillu timmisartuussinerit eqqorneqarput. Silaannakkulli angalasut kisimik eqqorneqanngillat. Nuummi bussit ullaaralaaq ingerlaarnerat aamma unitsinneqaraluarpoq. Bussilli ilaat ullup ingerlanerani ingerlaqqilerput. Anorersuarnera Sarfaq Ittummut aamma kinguaattoortitsivoq. Umiarsuullu qaqugu sumut tikissanera pillugu paasissutissat kingulliit Arctic Umiaq Line A/S-ip Facebookikkut quppernerani takuneqarsinnaapput. Coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat 12 ullup ataatsip ingerlanerani paasineqarput. Nuummi qulingiluat, Sisimiuni marluk Maniitsumilu ataaseq. Nuummi Sisimiunilu suli tuniluuttoqartoq, Maniitsumilu tunillatsissimasoq Nuummeersuusoq, nunatsinni nakorsaaneqarfiup allaaseraa. Nuummi atuarfinni paaqqinnittarfinnilu tuniluuttoqarnera illoqarfimmilu ilisimaneqanngitsumik tunillaassuisoqarnera nakorsaaneqarfiup ilanngullugu ullumi aamma allaaseraa. Qeqqata Kommuniani ineqarnermut akiliut inissiani aalajangersimasuni qaffanneqalerpoq. Maniitsumi Sisimiunilu inissiani aalajangersimasuni najugaqarneq ukiumiit nutaamiit procentimik marlunnik akisunerulissaaq. Tamanna Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut aalajangiiffeeqqammerpaat. Illuatungiliuttulli tassa Naleraq akerliupput. Inissiat makku soorlu Umiivitsiaq, Kussangasoq allallu inissiat Maniitsumiittut qaammammut akii ukiumi nutaamiit procentinik marlunnik akitsussapput. Akit qaammammut procentinik qaffannissaanik akerlerinnittut borgmesterip paasisinnaanerarpai. Tassa akitsornerani naammagitaalliortut tamatigut paasisinnaajuaannarpagut. Kisianni illuatungaani tamaavitta qularutiginngilara inini naammaginartuni najugaqarnissarput pingaartittaripput, taannaavorlu akitsuisarnitsinnut pissutaanerpaasoq. Tassami akitsuilaartarnitsigut taamaalluta najugaqartut pitsaasunik najugaqarnissaat qulakkeerniarlugu aserfallatsaaliilaartuaannarnissaq taamaalluta akissaqarfigisarparput. Assersuutigalugu inissiamut qaammammut 5000 koruuninik akiliiseraanni ukiortaamiit 100 koruunimik akitsornerussaaq. Inissianut akiliutit akitsornissaat Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortat illuatungiliuttut Naleqqakkut akerlerilluinnarpaat. Akerliunerput tassa imaappoq innuttaasut massakkut ilungersueqisut taavalu saniatigut innuttaasut kaasarfianni aallerluni taamatut inissiani akitsuisaqattaarnissaq inissiani aserfallatsaaliinissaa pillugit uagut isumaqataaffiginngilluinnarparput. Qeqqata Kommuniani inissianut akiliutit ukiumut procentinik marlunnik qaffanneqartarput. Borgmesterip oqarnera naapertorlugu procentit marluinnaapput. Tassa qujanartumik najugaqartut illersorniarlutigit 2 procentiinnarmik qaffattarpagut, tassa assersuutigiinnarlugu ineqarnermut 1000 kronimut qaffariaat 20 kroniuvoq. Naleqqakkulli taama isumaqanngillat. 2 procentimik qaffaaniarneq, uanga isumaqarpunga 2 procentiinnaanngitsoq, pissutigalugu siornatigut aamma akini qaffaasoqartareerpoq, taavalu taanna 2 procenti aallaavigalugu taamatut 2 procentiinnarmik oqassagaanni isumaqarpunga pissusissamisuunngitsoq. Taamatut oqaqattaarluni 2 procentimik qaffalaarpagut, 2 procentimik qaffalaarpagut. Taamani procentinngortussaavoq. Borgmesterip oqarnera naapertorlugu kisitsisit kingulliit 2016-imeersut takutippaat kommuni tamarmiusut katillugu 1,1 milliardi koruuninik aserfallatsaaliinissamut kinguaattooruteqartut. Soorlu aamma Namminersorlutik Oqartussat 1,8 milliardi koruuninik kinguaattooruteqartut. Taakkunannga Qeqqata Kommunia 82 millioner koruuninik kinguaattooruteqarpoq. Aamma ukiuni arlalinngortuni Qeqqata Kommuniani taamaasiortarsimanitta takussutissarivaa nuna tamakkerlugu, kommunit Namminersorlutillu Oqartussat inissiataanni Qeqqata Kommuniata inissiatai annikinnerpaamik aserfallassimasutut nalunaarsorneqarnikuupput. Aap, tassa taanna pitsaasuuvoq, taanna ingerlatiinnassavarput akini qaffaatitserinngikkaluarluta. Tassa pitsaassuseq tassani takoreerparput qanoq ittuusoq. Taamaammat piffissaanngilluinnaqqissaarpoq inissianik akitsorterinissaq. Soorlu takoreerparput Namminersorlutik Oqartussat inissiataanni ukiuni arlalinngortuni qaffaasarsimannginnera pissutigalugu kinguaattoorutit qaffakkaluttuinnarnikuupput, tamakkulu patsisigalugit massakkut takuarput najugaqartut ilaat annertoorujussuarmik qaffaavigineqartussaasut, taannalu uagut kissaatiginngilarput taamaattoqarnissaa. Qeqqata Kommuniani maanna borgmesteri Malik Berthelsen borgmesterinngunngikkallarmalli Qeqqata Kommuniani inissianut akiliut ukiumut qaffanneqartarput. Kinap præsidentiata Xi Jinpingip nunatta tamalaat silap pissusia pillugu COP26 taallugu Skotlandimi Glasgowmi ataatsimeersuarneranni peqataannginnera I indicated that China and Russia not showing up. USA præsidentiata Joe Bidenip apeqquserpaa. We showed up. Nunarsuarmi silap kiatsikkiartornerata akiorniarneqarnissaa pillugu Glasgowmi ataatsimeersuarneq amerlasuunit pingaarutilittut taaneqarpoq. Kinalli ataatsimeersuarnermut peqataannginnera isumakulunnartutut præsidentip nalilerpaa. Kina nunani tamalaani paasinarluinnartutut siuttutut aqutsisutullu imminut taarusuttarpoq. Ataatsimeersuarnermullu peqataanngikkaanni taava isumakulunnarpoq. Joe Biden taama oqarpoq. Ruslandittaaq præsidentia Vladimir Putin ataatsimeersuarnermi peqataanngitsoq taassuma apeqquserpaa. Kinap ataatsimeersuarnermi peqataannginniarnera soorunami kukkuneruvoq. Nunarsuup sinnera Kinamut qiviarpoq oqarlunilu. Been a big mistake, quite frankly, for China, with respect to China not showing up. Tamanna nunarsuup sinneranut qanoq takutitsinerua, Biden oqarpoq. Ruslandip kangiatungaani Magadanimi sila issilereeraluartoq nuna ikuallappoq. Nunap ikuallattarnera maani takornartaajunnaariartuaarpoq. Nunami paneqaaq issilereerneranili ikuallattup qaminniarnera imaaliinnagassaanngilaq. Qatserisartullu periutsit allat atorlugit qatseriniartariaqarput. Счастье порт находится на деревянных основаниях, поэтому Imermik qamiiterutissatsinnik pissarsisinnaallugu qatserutit takkutileraluarput, silali issimmat imeq qatserutissarput qerisuinnaavoq. Поэтому только вручную. Ruslandimi præsidentip COP26-mi peqataannginnera USA-mi præsidentip isornartorsiorpaa. His tundra is burning. He's in a, literally the tundra is burning. Nunalli ikuallattarneri Ruslandimiinnaanngitsoq pisarneri Ruslandimiit oqaaseqartitap isornartorsiuinermut akilluni ilaatigut tunngavilersuutigaa. Действительно горит, но давайте не забывать, что Nuna ikuallappoq. Kisianni puigussanngilarput nuna Californiami, Tyrkiami nunanilumi allani ikuallattarmat. Tassa silap pissusiata allanngoriartornerata kinguneri nalaatagut. Taakku Ruslandimi sakkortunerusumik malugaagut. Issittumimi sila kiatsikkiartorneruvoq. Mexicomi ippassaq marlunngornermi toqusut ulluat nalliussineqarpoq. Mexicomimi toqusimasut ataqqiniarlugit novembarip aallartinnerani ulloqartitsisarput. Toqusimasut ilaqutaat ikinngutaallu iliveqarfimmiittut uani takusinnaavagut. Toqusortamillu nipilersukkat nuannarisaat erinarsorpaat taqussaminnillu ilerrit eqqaanni nereqatigiillutik. 2 de noviembre, Día de Nuestros Muertos. Ulloq novembarip aappaata toqusut ulloraat. Taakkua siuareersimasut nalliussiniarlugit ornittarpagut. Ilaqqutoqarpullu angajoqqaatta ingerlateqqitaat uagut aamma meeqqatsinnut ingerlateqqipparput. Atuakkiortoq Niviaq Korneliussen kalaallini siullersaalluni Nunat Avannarliit Atuakkiortunut nersornaasiuttagaannik ippassaq nersornaasarneqarpoq. Atuakkiaa kingulleq Naasuliartarpik akissarsutaalluni. Niviaq Korneliussenip meeraanerminiilli Nanortalimmi meeqqat atuarfianni Kujataanilu ilinniarnertuunngorniarfimmi atuaqatigisimasaata atuakkiortuussasoq ilimagereersimavaa. Uku immaqa Tusagassiortup Nina Vivi Møller Andersenip Niviaq Korneliussen Nanortalimmi meeqqat atuarfianni meeraanerminiilli klassit aallaqqaataanniit atuaqatigisimagamiuk ima eqqaamasaqarfigaa. Eqqaamavara stilileertarnikuusugut unammilluta takuneqqusaalluta. Ataasiarluni Niviaq qupperneq 15-it allassimavai, uanga 14-it. Iiga atuarfiit iigaa ulikkaangajaavillugu taamatut eqqaamavara. Taava una, Niviaq Korneliussen atuakkiaalu una Naasuliartarpik Nunat Avannarliit ukiumoortumik atuakkiortunut nersornaasiuttagaanik nersornaaserneqarnera. Naasuliartarpik, Niviaq Korneliussen, Kalaallit Nunaat. DR2-kkut ippassaq aallakaatinneqarpoq. Malinnaasorpassuit allat assigalugit Nina Vivi attortissimavoq. Tannganna, ippassarlu oqalugiaata tusaasareerlugulu ullumi ullaarli. Qullilinissamut qanittuaraasoqattaarpunga oqaasii imartinermik, aamma kimitinermik. Ippassaq Niviaq. Niviap meeraallunili allannermik soqutigisaqarnera malunnarsereersimasoq Nina Vivip aamma eqqaamasaasa ilagaat. Dagbogaqarnissaq pingaartittukuluugaa eqqaamavara. Allattuinaavissuunikuuvoq. Soorunami pinnguartarnikooqaanga allallu. Kisianni una allanneq meeraalluta Niviamik inittuukuluusoq malunnartarnikuuvoq. Niviaq Korneliussenip atuakkiaa una Naasuliartarpik oqaatsinut qulinut nutserneqarnikuuvoq. Så den her tale er til dem, jeg skriver for. Ippassarlu nersornaaserneqartoq ullumikkut tusagassiortunik oqaloqateqaqattaarluni ulapissimaneqarpoq. Sinnakitsuararsuullunga ullaaq makippunga taava ingerlaannavillunga, tusagassiortunik naapitseqattaalerpunga. Taava Gyldendalimukarluni aamma, qanoruna, skåleriartorpugut champagnemi. Taavalu taassuma kingorna aamma tassami tusagassiortunik oqaloqateqaqattaaginnaavillunga. Velkommen til Nordisk Råds prisuddeling. Nersornaaserneqarninilu kinguneqarluassangatippaat. Atuakkiortut suliarisartakkakka, nunap avannarlerni taavalu nunarsuarmi tamakkerlugu isiginiarneqarnerit kuloortussanngorput. Tamannalu meeqqat atuarfiannili atuaqatigisimasaata pissusissamisoorneqarpaa. Tassa pissusissamisoorpasippoq. Niviaq Korneliussenip nersornaasiissutaat 300.000 koruuninik aamma aningaasartaqarpoq. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqaraanni imaluunniit kisimiittutut misigigaanni Tusaannga oqarasuaat 80 11 80-imut imaluunniit 18 99-imut SMS-erluni attavigineqarsinnaavoq. Oqaloqatiginninneq akeqanngilaq kinaassutsimillu taasisoqartariaqarani. Taamaalilluta Qanorooq naanialissavarput, soorlu ilanngutassiatta ilaanni oqaatigineqartoq Silapiluk angallannermi akimmisaartitsisoq. Silalu taamaatitsiinnassanersoq silamik ilimasaarummi tassuugu tusaasinnaavarsi, takusinnaavarsi. Uagut aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.